Samoa, lo nuu, lo tofi, ai ao e so malo. Ua lilingo le pongatia, ua solia foi le paia, tola pole se tofinga, so malo pe au e alea. Le malo talilangi lea, le valo anga ua tau nuu. Ina ua la sia e misionare la mosa lau whanua o Samoa. Ua talia le talalei ia Yesu Keriso e ona taitai. Ua ao Samoa, o Samoa, mole atua. Ole, aso, nasurungia ai Samoa. Fatuina le EFKAS Seminary Kanana Fou. Ola le kalesia tuilu nunua matunu I fafo. Ua tupu talaulau. Siliva,
fautuanga mai Matagaluega i Kalefonia i Matu. Tupulanga talabo o le kalesia o ai maise si o tātou atunoo. Momoa, i o te wola mātatao maawa i le tua. Olona lua, i o te wola fo i awa ma mātatao i o te mātua. I le malona tolu, i o te utu mau le moto le au talabo ola mo ke riso. O na o te maua lea, moa o le poto, olona lua, o le ola umi, ola leva, ola fafua leva i lunga o le fonga ele. I le malona tolu, o le whamanianga mai le tua. I e manuia tupulanga talvau o le kalesia o i ai meise le alo atu o le kalesia. I le whamina tuina o lona Iupeli Siliva. I manuia le alo atu, le kalesia i lana fomtele. I e manuia o na Yesu, pakitai.
Iupeli Siliva. O mai tato o, Kanana Fou Theological. O mai tato o, Kanana Fou Theological. Ia lea tua, no aso Faafiafiaga. Tukulama, Faafiafiaga, Iupeli Siliva. O mai tato o, Kanana Fou Theological. O mai tato o, Kanana Fou Theological. Ia lea tua, no aso Faafiafiaga. He's back! It's
Manatu e whaisi na tala pu o le tala whasorpito o le nei Matagaluega Kalefonia Matu. Tasi le nei mea o le a fia atu i le matou lipine ma le wha moe. O le a le tu mau tua ina lava sa wha matalanga i le amatanga o le nei Matagaluega. A e taritonu le nei Matagaluega mauna to ina. O le Matagaluega le nei Kalefonia Matu. O le Matagaluega sa a mata mai lava ina ua whaavaina le EFKAS po le kalesia whaapotonga Kirisiano i American Samoa. Ua wawai mai i tutuila ma manua ma whaatuina ai le kalesia. Ia, o nā whea leo se finangalo o le Faaevagalia. Alo ma whanau o lo alala i atunu i whafo. Na o mai leo o la lato sāwari le tausanga hawhi iwa se lau warutasi i San Francisco. Ma sa tali ma le Faafiafiaga. Matalia ele nei Matagaluega i Kalefonia i Matu le sāwali. Ia maavea i loa ma tō tino le EFKAS. E tolu pulenga sa a mata ai le nei Matagaluega. O le pulenga i Washington ma Alaska. Pulenga i San Francisco. Ia maise le pulenga i Santa Clara. O nisi nei o tamā na a mata ina le nei Matagaluega ua whai i langi le fōlaunga. O le whai auto ina o anoa i amituanai. O le whai auto ina o sāwao longo leo. O le whai auto ina o Yoramo Ve'e. Ma le whai auto ina o Tauvaga Pese Roma. Ia maise foi o le te akono to ina ia a fō le fiti. Tausanga i lua afe ma le tasi. Ia ua wawai e se ai nisi o e sa ngalu lue whaatasi to tono le nei Matagaluega. Wo ala tō u whai la tō Matagaluega i Washington ma Alaska. Ma o lo to toia i nei i le Matagaluega. Ia le lua o pulenga. O le nofo inga la le o lo iei nei. O le toe ina whaatonu o le Matagaluega. Ia o le sunga lava i le to ina ia i sa ako poti. Whaatasi ai mo le toe ina ia mafua ma mea. O le laulau fono o le Matagaluega o lo iei nei. O le teitai fono o le sunga le te akono to ina ia toa whai ngā afuola. O le sui teitai fono o le whai auto ina ia i sa ako poti. O le whai lautusi. O le whai au ia si au sangi siamu. Ia ma le te utupe le nei Matagaluega. O le te akono ia tui Samoa Faafiafiaga ma le peai. E lua pulenga o lo o toe nei i le Matagaluega i Kalefonia Matu, pulenga i San Francisco, ia ma le pulenga i Santa Clara. O le pulenga i San Francisco, e valu e kalesia o lo o aofia ai i le pulenga. O le kalesia i Pasifika. Le kalesia le na o lo suai le toe ina o le pulenga, le toe ina ia i sa ako poti, ma le whaletua ia ropeta Williamu poti. O le kalesia i Sacramento, o lo suai le whailautusi o le pulenga, le sunga ia Salesa whalau, ia ma le whaletua ia te mukisa vaetanga loa whalau. O le kalesia i Daly City, o lo suai le sunga ia suesue lutu, ma le whaletua ia Rosalina suesue. O le kalesia i San Francisco, o lo suai le sunga ia Kenape Eliapo, ma le whaletua o tunu whai to whaeono Eliapo. O le kalesia i Bayview, o lo suai le sunga ia Tiriai to whaeono, ma le whaletua ia in Italia amituanai to whaeono. O le kalesia i Alameda, o lo suai le sunga ia Moenga Ngongo Tamasese, ma le whaletua ia Lawina i sa ako Tamasese. O le kalesia i Oakland, o lo suai le sunga ia Ulisese Ve'e, ma le whaletua ia e seta Moala Ve'e. Ia ma le kalesia i Stockton, o lo suai le sunga ia Alatina Saina, ma le whaletua ia Sopo Saina. O le pulenga mātou i loi i Santa Clara, e lima e kalesia o lo awhiai. O le kalesia i San Jose, o lo suai le toina o le mātou pulenga, le toina ia mafua mamea, ma le whaletua ia apikaila mamea. O le kalesia i Epenesa Fou, o lo suai le whailautusi o le pulenga, le sunga ia Seusange Siamu, ma le whaletua ia Melina Siamu. O le kalesia i Sunnyvale,
o lo suele sunga ia whaasese mā mea, ma le whaletua ia tofi mā mea. O le ekalesia I tawhitolu, o lo suele sunga ia kopo Iese, ma le whaletua ia sieni Iese. Ia ma le ekalesia I Alamira, o lo suele sunga ia sai a inga I tūlā, ma le whaletua ia tala noa I tūlā. O le te akono tō ina le nei Matagaluega, o le sunga lea ia toa whainga a fuola, ia malolona whaletua o tuu mafua a fuola. Ia o sina tala puu lea o le nei Matagaluega. Silas of Falo. How did you come to be here today? Pastors, Sacramento. We're part of the association. So tell me, how many people from Sacramento came with you today? About 20 people. Okay. So different churches came together today to get ready for the performance that you're going to bring to Samoa. There's 12 churches altogether. Okay, can you say that one more time? So There's 12 churches, including in this group. It's about 151 people that will be traveling to American Samoa for the Jubilee celebration. and Set up there that for you. My Lord, you can tell. The Yuma, facing the back. Alto and soprano. So On the left side. All right, so let's get everybody we're about ready to go in there and probably warm up a little bit. yes, soprano number 2. Okay, folks. Ya, malo lava tato Tagaluega sunga to ina mala Faaegaluega. Leo mana ia le saunga I tatou I. Awale pole mele matunei na fataitai. Koe alku whakasi lo makako drums pake. Ia wa ang tatou, ia wa umaku leo nervous kwa umafo ile. Na ufaisi mafo le breakfast kako le ngafai. Ia malo long sa ilo manga ia saung kako. La kako ang ko sau kasi whakekai ngo kako pu eloa. Live mole ki suma ie. Ke whafonga ia o whakekai kako. What he said. Yes. I am what they call orchapuai, one who sits and prays and does all the hoping and praying that everything goes smoothly and stuff. Well, they carry the hard load and stuff, but there's always got to be somebody off on the side, away from the camera. Got to sit and pray and hope everything goes okay. He sings bass too. We are
Yes. Oh, that was your song? Yeah. But you play it, it comes out real good. Huh? Right. Take it. Tell your mom been the cookies. Hi, Grandma. It's Oakland's food. Whaaftai atu mulnei avano mātango fie. O le whamoemoe o tau nui o le laau leo leola. Ia sauno atu le whailautusi e tūlanga o whamoemoe ese ma tūlanga tofi ma totoa o le tanga luenga. Al lea avano e watuaile nganga whaaftai. I uso e na tau mwhaia ma saunia le nei whamoemoe o mwhaiai o na tau nui. Mamoli le nganga o le whaaftai i le company o le Skywalker Sound i le Taitai o Leslie Ann Jones, a pea fo i le insinia o le sunga, soaswani le sunga i a Dan Thompson, le Taitai o Judy, o ngaro le ingoa. Ia fa pea fo i le sunga i a Andrea Swears, ia mal Taitai o Judy Kushner, mora la tau soaswani le pueina o leo. Ia fa pea fo i lava le sunga i a George Lucas, mal whaatanganga. Ua tau li ai mātou e whaongaina ma pueina o mātou leo i lea tūlanga. Moli fwoi whawhtai le kolisi o le Expression College for Digital Arts i le Laumua Emeryville i California nei. Vatu le moli whawhtai tele atu i le sunga i le lipule i a Peter Lanan, i a mese le suipule le sunga i a Chris Cone. O le na la i oe whatau nuina le whamoemoe o le fisoaswani e ngālua ina fua ai. Le pueina o le nei li pine i le ata whasaralau. Nā lātou fia le sunga i a Andy Peterson e whai mawhisooteinga o i lātou uma o e o lo whai a onga mga nurue le nei kolisi. O le taitai o le tu whaatasia lea o whalinga o Molise i tulou le sunga i a Mike Coleman. O e na whasosani le whai a onga o Hannah Guggenheim ma Eric Harvey ma Scott Hale.
O nisi o tamaonga na fisosoani le nei whaamoemoe le puina, Scott Kennedy, Robin Denny, Jeff Parsons, mo James Camp. Matu le ngang whaafitai ana le ailo tō ofo mai, i mali te mali i fo i o tō whinangalo e, fitai ia i mali whainga tā telo i mātou. I se manue le tau nuu le whaamoemoe, whaamanuia te le atu le atua le anofitalo tō ina mlau whainga luenga, ia o tō manuia, whaamule mole. Ia mau fo isi isi awa noa, e toi whai isi isi a mātou li pini lumana, ia mele wha alwala te le lava.